mau beli permen lipat kan? Iya. Ayo kita ke sana beli permen lipat. Ayo. Halo teman-teman. Halo teman-teman. Sekarang Kita beli permen beli pop. hijau. Kuning lagi ya? Ini kuning. Merah muda, cantik Ini ya. merah muda. Biru. Merah. Cantiknya. Anakku ya Allah. Ya, makasih Nek. Ya sama-sama. Nggak bisa kita pulang? Ya. Yuk. Permen Pop. ada 5. Enak loh. Enak loh. Ayo kita coba sana. Coba sana. Teman-teman, Nafisa mau pilih yang mana nih? yang ini Warna apa yang mau dimakan? warna kuning. Nafisa, Iya. Ya. bukan Nafisa, bukan. Aduh. Bisa kak? Sudah buka. Nafisa, Iya. bagaimana rasanya? Enak. Enak loh. Makan dulu. Mantap Pol. Mantap, Pol. Nyari-nyari, mantap Pol. Mantap, Pol. Manis Nafisa, manis. Manis. Habisin Nafisa, habisin. Ajar. Oke teman-teman, Oke teman-teman. sampai di sini dulu. Terima kasih semuanya. Dadah. Dadah.